Well, maidil iireachtas na bliana sé iireachtas na saona tá trí stráteis éagsúil á réiteach an fill láthair. Cinál stóil trí chosach mar hiúrtha air. I bhar a haon gomach an tiireachtas mar higann mu é arsúil ina omláin. I bhar a dó gomach iireachtas mar bhí an nuair ain imachtaí ar lína ar na meán chréalta agus ar na meán hóisiilta. Agus ifre trí is dó hí meascán gon dáróid sin. Nói bei choilthirta ar pe rialachan a bheith go bhaim ag an nám, agus ní bhaim an an gol thara sin ar an bhealach. Ach é sin ráite bairín cinenne dhéanamh measra lua an éach mu fánach go dtíon fóbhar mar de an martá irid páirtithe lasfar i gceist na creaaltóirí lucht fuama, lucht óstáin, na thumathirí ar náid na multóirí bhacha testal agus mar sin de. An bblin se caite dógur muid i mí mehebh, ag tús mí mehebh nach meach mu go le le féile na saona, iireachtas na saona, agus bhein díú ar an cinál amlína céine im lína go bhógraí ag tús mehebh céach a blegan a bhacagin ar na hócáidí. Níl na cóirí sort ionach maith a láhan le thuaire, as mu idirdim ar tús aibran inis. Tá figurí na chosnaí nua a go le náirde a gcónaí nó cintinúil siad go síos ar an bhealach. Tá ceist na ardíis mar de le oscail nó a oscail scolanna iníag na cósca, cebhín na bhfuil a vaccín orm nó cebhín nach bhfuil. Agus ar náid le linn iireachtas na saona aníte go bhfuil réimse lehan ísgrúpi i gceistán an duine sóige go dtíon duine is sinne, agus riochtana sé agsúil ag na hísgrúpi céine sin freisin meascanig a chahabh nó meascanig an a chahabh daoine gomach mar den mar vaccín fáteach nó gan na bheith agus mar sin de. So ní éach mu bheith cinnte fiúin gomach daoine sásta goil ag mór ócáidí. Ach táid ar bhan meastarach, táid ghlacha le cóirla agus mar sin de, agus fógrófar cinenne ag tús mí me hefli chuna dé. Tá sé tamil inis ar náid ó bhí pobl an iireachtas bailithe chéile ó bhí de City West mína saona gabhíil sin nídé, agus ó hin tá go leor dar léachra agus an éachtas ar gáirde imethe ar hlína féirne Wasi Johnny Farifita, Johnny Connolly, agus Wasi Joe Steve Van Jachten. Agus dating ará measam go bíd an dáthocrad is mó arastal mis ar a bíríomh peisceile anseo i gcóna mara. Ach le bliana nús tá go leor daoine eile ime ar hlína féirne agus gan an deisiain freastal ar sochra deachah nó cóhrón persanta dhéanamh le na daoine muinteras. Tá cuimne ar lehéadí tamnelí ó mainin hís sa goch go bhéine mar a chórman an seir a garú, bhí padíní amóthar a smog, brandan ó mada gan a bhíoh go multóireacht, agus go leor daoine eile. Agus déanam muid cóhrón lena muintear lena gáirt agus eile, nó go gas réad chéile rísmta déanam muid an tafran agus ómós cearta chéile a go. Agus le leihann a beagán nús bhás i cáir deile linn, Richard Donald Maché agus Páirc go Hélan banach déile ó Bert, daoine drastal le néireachtas go minic agus a chur go mór le imachtaí saoil na Gaeilge agus na Gaeltachta. Ar nói tháinig an Covid in iad dúí ar fad. Nuair fógraí ar dúsa ceapmas go rud cúpla seachtain nó ar bhéad cúpla mí a bheith go gceist. Is cinenne le marála daoine gnám go raibh muide suíomh an bhá. Bhí mu chainte mí feabhar mórta agus goach an tuireachtas an mí deir fóbhar agus gomach an saoil ar sin na ceart finám sin ach ní mar a híltar a bítar agus tá muid a gásan ar bhfuil muid inis. Mar a derm níle sein fós a mé iireachtas im blianán nó nach mé. Agus ábharimní é gomach an darda bblion cáiltean cá marrá. Níl an air gont gúm a bhé leis ar bhealach in éon blion amháin an bblin se caite rinne mu go leor le anamman iireachtas agus in éile agus eile a chuine os chuir a phobal a chamach an darda bblion cáilte gaiileite sin go mór ar an eagraíocht. Ach é sin ráite tá daoine measa tarlann sa saoil. Tá daoine an tíon, tá daoine básathe leis an ngálar seo, agus tá chuir isteach mór a saoil go leor daoine eile. Má bhíon orin an éile chur ar cheall go dar bhíon denfar é ar na cúisnaí ceart, agus tucha mé deas fásaí an tuireachtas a ríist.